Yuk teman-teman, kita akan membuat tutorial ganti RAM. Ini hanyalah fake saja. Saya tes di HP Romex A ROM Swing 7 RAM jadi 4 GB ya. Yo, sekarang kasih tutorialnya. Masuk ke root explorer, cari bullfrog, tekan garis bullfrognya, pencet yang ujung ini, pencet text editor, tinggal edit product name menjadi Leo 2 dan produk device-nya jadi Leo. Save and exit. Ya, begitu saja, mudah kan? Itu hanya tutorial dari saya. Sekian, terima kasih.